Uko niko Big Fizzo yakiriwe mu Burundi akimara gushika ku butaka bw'u Burundi ku kibuga citiriwe Melchior Ndadaye, kibuga c'indege. Yakiriwe n'abantu isinzi, aho harimo abamenyesha makuru n'abanditsi. Big Fizzo inyuma y'imyaka 2 ataboneka ku butaka bw'u Burundi aragarutse aje gukora igiteramo c'amateka. Ni igiteramo kigiye kubera Ngozi mu gisagara c'Ngozi Butanyerera, mu ntara ya Butanyerera. Ni igiteramo kigiye kubera kuri stade y'umupira w'amaguru, mbese ni kuri stade Agasaka mu gisagara cyaho ca Ngozi. Big Fizzo agiye guhuriramo n'abandi bamenyesha makuru bagiye batandukanye, n'abandi baririmbyi bagiye batandukanye, aho azoguhuriramo umuririmbyi yavuye mu gisagara mu gihugu ca Uganda ariwe Joseph Chameleone, umwe mu baririmbyi batanguye kuririmba kera kandi umwe mu baririmbyi indirimbo ziwe zakunzwe muri East Africa, mbese agakundwa cyane bimwe bihagije mu myaka iheze. Mwitwe Jose Chameleone umuririmbyi w'umugande, nawe aza kuba yishikiye nyene kuri ubwo ku butaka bw'Ingozi Butanyerera kuri stade kugasaka, aho haza kuba harimo n'abaririmbyi n'umuririmbyi umwe aheruka gutahana imodoka biciye ku ndirimbo yiwe ya ahane ni Kirikou A Kili. Biza guhurira hamwe na Big Fizzo hamwe na Double J once again hamwe na Beefys on the floor. Baza guhurira rero kuri iyo stade mbere batangiye umunezero udasanzwe, aho abantu barindiranye igishika, cyane barindiranye igishika Big Fizzo. Nekare ako hari haheze imyaka myinshi ataboneka ku butaka bw'u Burundi. Bana natwe update ko zigiye ziza tuzatubahereza, aho kwinjira aza kuba ari 10,000 okuduga. So guys, muraza kubana nabo mubashigikire muri ico giteramo cabo.